Ihi akka tessuli temlilit i d-yellan ass-akini n wass lexmis 3 furar 2022, d timlilit i yettwawexxren gar la JSK akked l'USMA, tella-d deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt, Ibuluɣin, tessuli ulac iswi ɣer wayeḍ, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. D-nini kan, aḥric amenzu ur d-yelli ara grand chose deg-s, min ɣir quelques tirs akkagi. Deg uḥric wis sin ideg la JSK tdomini pratiquement la partie, meɛna zzher ur yelli ara ar tama-s. Daymen yella Ben Bont, akken teẓram, le gardien, l'ancien gardien n la JSK, ilindi yella dakini d la JSK. D netta i ibeddlen udem i temlilit, imi yessaweḍ iqerreɛ-d acḥal n tyitwin d netta i d-iqerrɛen. Xas yeɛni, c'est pas convaincant, xas ssawḍen ɣer les buts bac ad d-awin, meɛna mazal lxedma i la JSK, ladɣa imenṭagen-ines, les attaquants. Balak ma tewwi-d un attaquant lɛali ar zdat, la JSK, imahat ad terbeḥ ar zdat. Donc, ad d-iniɣ kan, tamezwarut, tebda temlilit normal ɣef 6 n tmeddit n wass-akini, d timlilit n wass wis sebɛa n tilɣuɣa, niqal ad d-tili ass n 10 décembre, tettwawexxer i wass-nni 2 furar, taggara ar 3 furar, ɛla ǧal timlilit-nni, timlilit ara d-yilin ass n 6 furar akini, gar la JSK akked Royal Léopard. Donc, tessuli temlilit akini ulac ar ulac, ayen kan i d-yerran lwelha diɣenni d akken Buḥekkak yeffeɣ blessé, ncallah c'est une blessure ur yuɛiren ara. Ṭalaḥ yewwi-d un avertissement. La JSK tdomini, tdomini, turar mliḥ, turar mliḥ. Ma tkemmel akka la JSK, tarbaɛt-agi n la JSK, vraiment, imyuraren ijdiden i d-wwin, nwala Geṭṭal, Buḥekkak, nwala akkit imyuraren i d-yellan ass-agi, xedmen lmeǧhud-nsen. Vraiment, wid ara d-yinin awal n diri fell-asen, ad awin ddnub. Ad asen-nini bravo, xas akka wwin-d un point dihna di l'USMA, c'est déjà d ayen lɛali. Tura nettraǧu ar zdat, imahat la JSK ad tuqem, ad taẓ ar zdat, tura tewwi-d un point, tuli 25 points tura. Yella CRB attan i 33 tneqqiḍin, donc tmanya tneqqiḍin, il faut, ilaq ad tqelleb tura la JSK amek ara tqerreb ɣer zdat. Mais uraren tura aɣbel d timlilit akini Royal Léopard ara d-yilin, donc, ass n 6 akini, ass n 6 furar, neḍmeɛ ad terbeḥ deg-s la JSK. D wagi kan ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.